Okay, Leit, dä mizung. Lüj dart durch zum Bossfight. Hey, Boss. Bist du daheim? Da zumindest noch nicht. Wahrscheinlich da drin. Mein Schild verloren. Wart einmal. Dieses Schwein. Mein gut Schädel. Aber das ist kurz vorm Bossfight. Kann ich mir nicht leisten. Alter, war nicht aufs Hirn. Und da haben wir einen Schalter. Ja gut, da geh ich nicht auf. Aber wer möchte den betätigen? Öffnet dann die Tür. Aber die wird nicht aufbleiben, oder? So ist nicht. Ja, da bei die Kisten. Höchstwahrscheinlich. Das hat die Maschine nicht bedeutet. Ey, fix. Also, dort ist er lästig. Oder ich grad so blöd, dass ich so schieß. Also, Navi, da müssen wir schnell sein. Weil die blöde Fledermaus, die brennt einfach den Schädel aus der Hand. Bei der Flut damit. Bei der Kendall. Bei der, wie schaut denn aus? Mein Sound weg. Wo ist der Sound? Da war er einfach fort, gell? Er wollte nicht mehr. Ich hab den Nerv. Der fix. Ja, bitte auf die Kiste, du. Kann irgendwas verkehrt machen? Wahrscheinlich nicht, oder? Die ist immer da, ja. Da drum brauch ich ein Bömbchen. Bei der, da geht dann in ein Kammerl. Wahrscheinlich kann ich widder en Schädel kaufe. Oder net, oh Gott. Die annere Pfeife. Hey man, willst du was? Eigentlich will ich die roten Taler haben, dann bin ich fort. Kumpel, wart einmal. Ich bin beschäftigt. Jetzt hau ich ab. Meine Skulltula hab ich. Mehr wollt ich gar net. Oh Gott, schee, die dumme Sau. Ja, die Kiste wird aufgestellt. Aber wenn die Kiste wieder rum is. Ja gut, umschieben kann ich's net, oder? Wegen der Kanten. Ja, Buam, Schwertarbeit. Sehr fix. Hey, ich sag, das kann ich mir net leisten. Ich mein, ich hab en Bossfight und dann is mein Schädel weg. Ja, bitte, die depperte Fledermaus, wie die lästig, ha? Eine Terrorfledermaus. Ich glaub, bevor ich da unten rumschieb, sollt ich die rübergipsen. Scheiße. Also mein Schädel kann ich net entbehren, gell? War nur der Bossfight. Mann, wie steh ich da? Ein Bossfight und ein Schädel. Pass auf, bevor ich da unten rumschieb. Mausi, geh mal doch. Da, Rindvieh. Bin schon nass. Und? Magst mich nimmer? Ja gut, auf die Empfehlung, gell? Warte mal. Das war nicht der Weg. Bei der Shit, sowieso wieder. Zeig mir das, die Luder. Die Terrormaus. Alter. Bin ja grad rausgekommen. Auf die Entfernung, gell? Sehr fix, Visier so. Ich sag, du, die Fledermaus is schlimmer als der Boss, der noch kommt. Oh, Mausi, ich bin futt. Blöde Kuh. Balla, Schicht im Schacht. Oh, da. Also ich glaab, die Schlucht hab ich schun hinter mir. Da kann der Boss halt grad a Kinderspiel werden. Außer es is a riesengroße Fledermaus, die a brennt. Pass auf, den Schalter hab ich betätigt. Das heißt, am Boss hammer jetzt freie Bahn, oder? Oh, Scheiße, war 2 Stunden unterwegs, gell? Oh, die Höhle noch nicht abgeschlossen. Ja, pass auf, beim Big Boss. Da brauch ich dann höchstwahrscheinlich keine Steckerl. Das is meine Nüsse auf die rechte Tasten. Sold out. Was heißt denn das? Verkauft. Was is die Masken? Hey, Big Boss. Bist du daheim? Hast du Zeit? Wenn du keine Zeit hast, dann geh ich gleich wieder. Die Bomben, ja, die hab ich schon. So, ich möcht einfach behaupten, ich brauch Bomben, oder? Beim Bossfight. Und was tu ich jetzt? Ich tu die Bombe um. Aha. Und Big Boss, bist du da unten? Die geht aber aus, oder? Dann werden wir sagen, Big Boss höchstpersönlich. Wer soll's ja sonst sein? Ja gut. Infernosaurus King Dodongo. Also wenn der kommt, dann geh ich. Oder wenn ich runner. Ja, das Gute is, ich weiß gar nicht, wo er is. Wie weit is er hinter mir? Weiß man das? Ja, was treibt der? Der kugelt da rum. Ja, raus. Mit der Kugel oder Kämpfer? Boah. Mein Schild verloren. Den kenn ich schon. Vielleicht sollt ich, wart einmal. Das andere Schädel immer. Bringt das was? Überzeugt bringt nix. Der wird erwarten, ich muss ihm die Bombe in die Schnauze schmeißen. War der Plan, oder? Moment, schon mal in die Schnauze. Weiter, Mund auf, der gibt die bittere Pille. Muss ja, ne? seine. Da scheißen sich deppert. Und? King Bingo Bongo? Ich glaab, ich muss draufhauen, oder? Bei der Pflanze. Infernosaurus Bingo Bongo. Der kullert da rum. Pass auf. Alter, womit hab ich se raus? Dodongo, do bin ich. Du dumme Sau, bin du. Ja, wer mag mich nimmer? Die Gründe sind mir unerklärlich. Jawohl. Alter, die Pille schmeckt. Die Pille schmeckt. Dodongo, wo bist du? Aha, do is er. Hier doch. Braucht er noch Tabletten? Nimm noch mit. Und wie weit steckt der weg? Bomben 13. Aber Fakt is ja, die Schlange, den hast gleich. Und? Go schnapp. Jawohl. Geh weiter damit. Und? King Dodongo hat die Schnaute voll. Leck, der schmiert ab wie der Terminator. Pass auf, was is mit dem Schuh? So, fünfter Container. Pass auf, gespeichert hab ich, ja. Und? Der rote Stein, wo is der? Oder kommt der noch? Ja, jedo. Der Obermacker. Und, Chef? Taugt dir mei Arbeit? Was is mit der Aronia? Der is stur. Okay, Leit, da is er. Der rote Stein der Goronen. Oder Feuerstein, wie er gmoant hat. Mir wurscht, Hauptsach er is do. Der Goron-Opal. Oida, mei Blutbruder. Der war aa für en. Net, dass er mich noch heiraten möcht. Ja gut, er geht freiwillig.